Mekpɔ le akpe be miegale dzi ɖeka o kple míele Ʋenyigba TV dzi. Egbea megale zime kple tɔgbui Francis Agbenyo. Ekɔ ku ɖe statement aɖe alo nya aɖe wògblɔ kɔ ku ɖe Bible nye nyateƒea gake wotsɔ nu dzi. Tagba míedi míaxɔ numekuku nu ya ta wògblɔ nya ma ɖo ne woakɔ nu me kple mí alo kple mía katã le Eʋenyigba TV dzi egbea. Ta magazã mɔnukpɔkpɔ ya made akpe ɖe nusi eƒe English Dictionary hafi mía anɔ ŋgɔgbea kpɔm ɖa elabena wo agbagba dze ŋutɔ ƒã menye vi o. Wowɔ dictionary aɖe si ke nye eʋe kple English gbe ale be ʋevi yiwo ke wodi be yewoasrɔ̃ ʋegbea alo ame yiwo ke menye ʋevi o hã wodi be yewoasrɔ̃ ʋegbea dodoeadodoea ale be wowɔ English dictionary kɔ da ɖe anyi be woake ɖe eŋu ne woasrɔ̃ ʋegbea kple yevugbea dodoea. Ta akpe be ɖeka ɖeka kple mi le ƒenyigba ti. Ok, tɔgbi. Ago. Akpe. Ee, nyitsɔ nenɔ enya ɖe gblɔm be Biblia ke zãme míele xexea me katã nogoa, enye nyateƒea gakea enutsɔtsɔ dzi le eme. Nu ka ta nègblɔ nya ma? Mídi míase eme. Eh, Biblia ɖe, eh, eva nye kusi wogatsɔ va tsɔ tsyɔ mí Afrikatɔwo. It's another slavery yi ke míele te fifi le afia ʋiʋlim. Eh, mi menye mia seɖoƒe o. Eh, eh, ye ma megblɔ. Nyateƒe. Biblia la ya ke gblɔ nele fifi le afia. Okay. It's another slavery. Okay. Eya zã ɖe. Okay. Etsɔ zu kusi aɖe ƒomevi be aleke ko natso kusi ɖe Okay. natso eh, koklo ɖe kusi te. Eh, kokloa eʋiʋlim Okay. because vovomevi aɖe koe le esi. Okay. Wogblɔe xoxo be abosam wode wode da la wotso eda la bla ɖe eka me. Okay. Eye eye wokpɔ be vovomevi aɖe koe le esi. Kpɔ eh, miawo bla ɖe ka la me. Ta wokpɔ vovomevi aɖe koe le mia si. Okay. Ema tae. Ok, tɔgbi, woƒe nya ke gblɔm nèle fifi la fifi la ya, eɖɔ mahia ame aɖe se ge mavivi nɛ o alo manya se nɛ o alo ɖe ame aɖe se ge eƒe xɔsea aɖiɖi. Ta nu kae nye woƒe afɔɖodzinu alo ekpe ke nèɖo afɔ dzi hafi nya ya gblɔm be Biblia ke zãm míele, míexexlẽm ŋdi, fianyi, ŋdɔ yina sɔlime mlɔ anyi kpli ye gba ne gbɔgblɔm be enye nu yi ke ele abe kusi ene wokɔ tsɔ míawo emia xexea me katã no go dzi. Nu ka ta ne nya ma gblɔm ɖea? Eh, ne ge ɖe Biblia me ɖe, wo ame yiwo ke ne nye nyateƒe la, Okay. ekpɔ agbe. Okay. Wobe if you know the truth, search, search the truth and the Okay. truth shall set you free. Okay. Eh, ne ekpɔ nyateƒe ko ekpɔ agbe. Okay. Ta eh, Biblia ɖe, mía mía tɔgbuiwo ƒe nunyawo va tsɔ le xi- le Afrika fia, yewo gbugbɔ va eh, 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 painti. Enya zam ɖa. Abe aleke? Wo wova painti. Okay. Ye míaƒe gbe yiwo do mí lea, ne ge ɖe Biblia ma, megblɔ na wo bena ta ne ge ɖe Biblia ma, Biblia gblɔ be ame aɖewo be yewoatso xɔ kɔ yi ɖe dziƒo. Wotso gɔmesese ɖe, nugɔmesese ɖeka, susu ɖeka yi wotsɔ tɔ xɔa tumee. Ke nàkpɔ be that time la amegbetɔ la, susu ɖeka kple gɔmesese ɖeka le esi. Okay. Gake Mawu ya ke ne wɔ dziƒo kple anyigba, evɔ ye ŋutɔ be mi dzi ye nɔ kpɔ ye lo. Ke leke mía tɔgbuiwo tso xɔ ɖa ɖe yina ɖe dziƒo be yeawo yewoayi ɖe ya gbɔ. Efia be wo wodzi me va lo. Woyina ɖe Mawu gbɔ. Ye Mawu kpɔ ʋua ye wo discover, ye wo disconnect ame mawo Okay. with their language. Eya se ɖe. Ta bi- eh, religion na Bible la, Okay. eva ma eh, eva ma mi. Okay. Eya se ɖe. Ŋma te me gblɔ be Bible la, eva tsɔ zu another slavery Okay. na mi Africa. Ok, gake tɔgbi Bible la meka ɖe edzi be ŋutɔ hã nèxlẽna ƒã menye vi o. Menye nye ɖeka alo ame eve alo mm, mm. ŋutɔ nèxlẽna. Ke nu ka ta ne nya be Biblia enye eh, nuɣaɣla alo beble, ke nu ka ta nèƒoe de eme ɖeka ɖe edzi nèxlẽna? Ne ebe yi ɖe du aɖe me, ne ebe yeanye dua me tɔ woa, ne wodze aklo ale be hã nàdze aklo kpli hafi nàte ŋu asrɔ̃. Okay. Eya zã ɖa. Ne menye Biblia mɔa, ame nu yi koe nye tukaɖa aɖewo yi ke nye nane yi ke vena vie nye be ame yiwo ke mese Biblia gɔme o le tsɔtsixɔ me. Wòzi be ame aɖe axlẽ hafi agblɔ na wo la, ame mawoe nye nublanuitɔ kekeake le xexea me. Ok, gake eh, agbalẽa kura menye, sorry, Biblia kura menye ame sia ame atea axlẽe o. Yi la Godo godo, ame ame sia ame yi school. yi la gblɔ me le va ta eya ta ye tsɔ zu nublanuinya nam ɖo. Okay. Enya me sem ɖa Okay. because ne tsɔ eh, eh, Biblia xlẽm wole tsɔtsixɔ mea, menye verse ɖe sia ɖe katã woxlẽna o. Okay. Ne woxlẽ verse aɖewo na tsɔtsitɔwo la, menye ka be ame aɖewo magaɖo afɔ tsɔtsixɔa me. o. Okay. Eya sem ɖa. Nu ka ta? Gɔmesese ya ta ne ame aɖe se nya be o enya hã le Biblia me la, Okay. ke efia be eƒe susu Okay. mate ŋu gblɔ bena ta megabia question o. Ne eva bia question la, mawu ma anya mawo Mawu katã abu fɔ. abu fɔ Okay. alakpae. Eya se ɖe. Gake ganɔ nya ɖe hã gblɔm be equote Bible la kɔ nya kɔ tso Biblia la me eye nègblɔ be Mawu be mídi ye ne míakpɔ ye. Gake gava ɖo ɣeyiɣi aɖea, ye amegbetɔwo nɔ xɔ tum yewoava ke ɖe Mawua ŋu, yewole di yewoakpɔ afi ke Mawua le. Ee, Mawua Gake Mawua disconnect. Ee, wotsɔ ne se nya ma gɔme ɖe ese ese gɔme. Mate gbɔgblɔ ɖo be le is a hidden truth in plain sight. Sorry, wogblɔna be Biblia nye ehenu ame eve. Esi na ame ale, asi ame ale. Emɔ e mate gbɔgblɔ mate ɖe nya ma ŋutɔ kple ne gblɔ fifi le afia. Ne for example ne nye ɖom ɖe Togo. Okay. Be mayi ɖe Togo. Ke ewɔe ma va tsɔm da ɖe border. Okay. Border ɖeka yi ɖe Ghana, Okay. ɖeka yi ɖe Togo. Okay. Ne be mayi ɖe Togoa, fia me mɔ yi ge ɖe Togo. Megava tsɔm da ɖe emɔ me ƒe tsitsina be ɖa ta ɖe emɔa ɖeka yi ɖe Ghana, eye na ɖe Togo. Vɔ wo ŋutɔ ne nya le woƒe susu me nye ma ta ma mayi ɖe Togo. Okay. Ta ŋke dzɔ fi na va kɔm da mɔ da ɖe center. Ele me na fia mɔ da ɖe tili. Ta ne Bible nye nyateƒe la mele be wòanye he ŋu eve o. Okay. Ele be wòanye ɖe ke míanya fi yi míele. Okay. Ke tɔxɛ nu ka nye nu ya nèkpɔ de dzesi tɔ afɔe tɔ ati be o enu ya ta ye gbɔgblɔm be Biblia enye beble alo mi mi va trɔ zu amegbetɔ ƒomea nye kluvi ne Biblia la nu ka ta? Eyi ke meva ge ɖe eme hafi tɔgbuiwo nakɔ yi, tɔgbuiwo nanɔ nu fiamem hafi mava nye xexeame katã ƒe gɔmedzeƒe kple nuwuwu kple afi yi ke mele fifi le afia menya be xexeame va wu ɖe dzinye ke ɖe matrɔ dzo. Afi ma me menya be Biblia ekpɔ be wonɔ ʋeawo yɔ be number nine. Okay. Evɔ the single numbers wo katã dze gɔme tso zero to number nine. Gake ʋegbetɔwo nɔ yɔyɔ wonɔ ʋeawo yɔ be number nɔ number nine up to now mi mese nya ma gɔme kpɔ o. Okay. Eya zã ɖae. Okay. Ɛhɛn míawoe discover míame ƒome mi nye ta ne medze tsi xexea me o ɖe leke nɔ hafi a awɔ nui. Eya zã ɖae. Okay. Ta enye Biblia la Mawu ya kɔkɔ da ɖe Biblia mea yi ke wova gbɔgblɔ ne mí be ye nye creator la le tɔgbuiwo me menye creator la. Ase me kui de me nene. Awo Mawu ya le Biblia me menye creator la. Ke ne xɔ de me. Mawu ya le Biblia me ɖe. Mía tɔgbuiwo ƒe aʋawɔʋeduwo. Aho ke wo ne xɔ de me be enye Mawu atɔntɔntɔn. Mawu ya ke ne Mawu ya ke mía tɔgbuiwo discover ye ya dɔ wɔm le menye. Enye heka. Enye Ne dzo. ebe dɔ wɔm le ma enye anyi menye. Enye enye Okay. energy enye energy air and water. Okay. Edzo eya kple tsi. Okay. Eya dɔ wɔm le menye. Enye the creator la. Enye Mawua. Enye Mawua la. Ake tsi kple dzo kple ya kple eh, etsi edzo eya ele ame ame sia ame me ɖe. Ŋkɔ ɖe Kple eh, even anyigba kple hã le ame sia ame me. ele me ele ame sia ame me. Ame sia ame. Mele ame sia ame me. Ee. Ke Mawua le Biblia me ɖe. Mawu be me ma, ma, Mawu be asi exɔa yi wokɔ tu kple asia yi mele eme o. Gake le amegbetɔ me. Ke Mawua ɖe. Ok, ema hã meka ɖe be Biblia me nèkpɔ nu ya katã le gake nèti ƒoe de eme. Yi la gblɔ me le be Bible is a hidden truth from plain sight. Ok. Eya sem ɖa nyateƒe le gake wofu mo Gake nɛ. enu ya gɔme nye mesesem o nye be exɔ ɖewo etsɔ ɖe ɖe ɖewo le eme da asi le ɖewo ŋu be eya menyo na yewo ta enye ekuvi dom amewo. Le woƒe nuƒoƒo ma nenema me kpɔmee ma. Ne ɖe manye nenema o, ŋke dzɔ fi Yesu Kristo va yi ɖe ava wu Yesu Kristo wowo ŋku la yi ŋku ge ɖewo ge dze kpe dzi, ɖewo ge dze anyigba nyuiwo dzi, ye ɖewo ge dze aŋɔkawo dzi. Nenema wòle eme. Ta ɖe ti xɔ xe mɔ. Ta yewo ke dze Gake eye tɔ nu ya gɔme nye mesesem o nye be Ɛhɛn. ebe Biblia enye ele kluvi dom amegbetɔ ƒomea. Efia be enya ke le Biblia mea, mele be míaxɔe dem o. Gake ne ti ɖe ɖɔ le eme kɔ le Nye dɔ me be kple míexɔ ɖokuiwò. me nye me be fi ekpɔ be ɖe nye me be míaxɔ Biblia dem o loo. Okay. Megblɔ be Biblia la emɔ ya dzi ke wòle be míato kple Biblia la yi ke mía ŋutɔ míaƒe ŋutinya kple míaƒe nunya mía tɔgbuiwo kɔ da wotsɔ da ɖe Biblia. Biblia ya la mía tɔgbuiwo ƒe nunya nubabla xoxoa me ko le. Okay. Nubabla yeyea ya just a concept ye. Nubabla yeyea ya ya concept ye. New Testament is a concept. Okay. Eya sɛ Okay. ɖe yewo va tsɔtsɔ Okay. tsɔtsɔ yewo va tsɔtsɔ gbe ŋu katã ko ŋu. Ɛhɛn. Ta Nukata nukata ne meva bia me mase me nyuia nukata ne gbɔgblɔm be eh, nubabla yeyea fefe ko wònye. o Gake xoxo xoxotɔa enye nua o ŋutɔŋutɔ. nubabla yeyea yewo ƒe concept wo kpɔ nɔ fi mo ati ne mi wa. Gake ne wònye be nèti xɔ nubabla xoxo de eme ale be nàxɔ nubabla yeye hã de eme. Nubabla xoxo ma fi ma me ko nye tɔgbi nye ƒe ʋeduawo le ma yi. Mawu ye ke mia tɔgbiwo sa kɔ yi aʋa. Aʋa dem aʋa aʋa dem atsi aʋa. Aʋa dem atsi aʋa. Ok. Eya zã ɖe. Wo katã le Biblia me. Wo katã wole wole nubabla xoxoa me. Meva di fia ko mekpɔ ga. Ah, e ka mia tɔgbi ame aɖe meɖe meɖe gbe ne ɣe wòtɔ te wò aʋa wu hafi wòyi ɖea? Dzɔ le Biblia me ko alo Ele dzɔ Biblia le ele Biblia me le. Nye mia tɔgbi nubabla xoxoa ma fi mia mia tɔgbi mia fi ma miaƒe aʋa ʋeduawo le yɔ. Tɔgbi. Eva wɔ abe woƒe nya edi be yeado tsi vi nam vie. Woawoe ava bia bia bia. Edi yeado tsi vi nam. Eya ta me nya ma gblɔm nye be nubabla yeyea kple nubabla xoxoa wo katã agbalẽ ɖeka me ko wole. Nu ka ta na ade dzesi ɖe be o eya nye mía tɔ alo nye ye tɔ. Eya fefe ko wònye. Nu ka ta wòle be wòanye nenema? Ne wonye be tindeti xɔ ɖe, ale be nàxɔ wo katã ɖe emee. O, gake eɖo ŋku eŋlɔ be be Yesu Kristo be ne vodada ɖe manɔ nubabla xoxoa ŋu maɖo yeyea ŋui. Ese nya ma le Biblia mea? Ye Yesu va gblɔ. Eye ebe ne wobe ebe wobe ne ele anye Yesu o, ele anye ame ka o. Wobe ne vodada ɖe mele nubabla xoxoa ŋu o, womaɖo yeyea anyi o. Me nenemae? Yeye ŋutɔ tsi dzi se aɖewo le afi ma. Ɛ? Meda alakpa. Ok. Ɛɛ, nakpɔ be nubabla yeye nubabla yeyea ŋutɔ ko va ɖoe anyie. Efia be nubabla xoxoa li hafi. Gake wo katã wowɔ agbalẽ katã wɔ ɖeka. Wo katã va ɖeka. Ɛɛ, ne wu da ne metso ta le ŋua me wuiwo ɖe. Ya le be woava tso ta le mia ŋu. Nye nenema be wowo tɔa enia ɖɔɖɔɖo aɖewo le me wole be woawɔ tso ŋua. Ke le mia xɔe. Nubabla xoxoa ɖe, ye ma gblɔ me be aleke na wu da me ku vɔ ɖe va tso ta le ŋu ɖe. Ɛɛ, wowu mi vɔ ye. Nubabla ye wova tsɔ wotsɔ kill Afrika ye wotsɔ ɖe ta le mia ŋu ye. Ne woɖe ta kpɔ ne nye amegbetɔ ne li fia ne woɖe abɔ le ŋu ata woƒe ŋutilã wò dɔ. Ne woɖe afi gake ne woɖe ta le ŋu mata wò dɔ. Nenema. Ɛhɛn, ta nubabla ye wova tsɔ tsɔ kill mi. Ok. Ta akpe nukpɔla mi le tɔgbui ƒe ŋkɔ sem. Nenema wògblɔ mi ma. Ne nane di be yeado tsi vi na mia, tɔgbuia me nana ga da eƒe nɔmba kura ɖe míaƒe yaʋalã dzi ale be ne edi be yeaku nu me kple tɔgbui. Susu ya ta wò nya aɖewo gblɔm maybe mese gɔme alo hã nènya ɖe tso afi aɖe ɖe be yeakɔe kpe ɖe ŋua ke tɔgbui le eƒe kaƒomɔ da ge ɖe míaƒe yaʋalã dzi ale be miate ado ka kplii. Gake megale dzi nye gale akpe dam ne mi be migaɖeka ŋu kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ya tɔgbi hafi míatso le zi mea, nya kee nèdi be yeada ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ ʋe dua katã dza. Nya kee nèdi be yeada ɖe ame sia ame gbɔ. Enyae le nye asinye ne ʋe dua nye be ɖe ʋe duawo nasi be enyawo li zã megbɔna me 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 miaƒe kaƒomɔa dzi ato ge ana ame du geɖewo ʋevia geɖewo nanya. Be mía eʋeawoa, míawo dzi, míawo nye Dan ƒe dzidzimeviwo. Megakpem na wo o. Ne wogblɔ na wo be nye nye Dan ƒe dzidzimevia, ele be na proud because edan ye ne ŋu nya Eve hafi Eve tsɔ na Adam. Eya se menyoa anya amegbetɔ anɔ mama abe ale ke lãwo yim fia ene. Eya se ɖe. Ta ne be nenye Dan ƒe dzidzimevia, ƒoe de eme be Dan ƒe dzidzimevi. Ama nye ʋe vi dzidzi. Ebe wo medo gbe ɖa against edan ƒe gbɔgbɔ ɖe sia ɖe. Mete fli ɖe eme. Medo gbe ɖa. Mebla da ƒe gbɔgbɔ ɖe sia ɖe ɖe axoe ade mea? Alo nya ke nagblɔ na ame ma? Ɛɛ, me woŋlɔ ɖe wogaŋlɔ ɖe Biblia me be ta Yesu Kristo va gblɔ ne eyi ɖe ƒuƒoƒe aɖe wògblɔ na wo be Mawu yi ke subɔm wole womenyi o ɖe. Eye ma ko mata tsɔ ɖo nu woe. Yesu Kristo yi ɖe ŋusu ye tsɔtsi li hafi Yesu Kristo ya dzɔ o Yesu ya va yi. Eyi ɖe tsɔtsi xɔ me va gblɔ na wo be ta ɖe Mawu ya subɔm wole womenyi o. Ta akpe afia mi gase ge ɖo nyia tɔxi kafi mia tsɔa ta da woƒe. Ok, nye ƒe kaƒomɔ nye be 0546 141923. Naneke o, atɔ̃, ene, ade kple ɖeka, ene, ɖeka, asieke kple eve, eve, etɔ̃. Ok, nukpɔla kpe na mi be miegale dzi ɖeka wɔm kple mi afia míele wɔna ya se ge ɖo nyi ya míegagbɔna dzi yi ge enya mevɔ le tɔgbui si o meka ɖe edzi be enyawo le esi zã gbogbo ta míegagbɔna edzi yi ge ale be afi yi ke mía ase ɖo afi yi ke míali míasa míade ɖo hã míele afi ma ɖo ge. Ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Civis nye ŋkɔnye. Megazã mɔnukpɔkpɔe mede akpe na Nusilis eƒe English Dictionary ne woƒe dɔwɔwɔ akpe.